Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم. Segala puji bagi Allah yang telah menciptakan kita sebaik-baik kejadian, agar sebaik-baik kejadian itu tetap bertahan sampai kita meninggal, maka diutus oleh Allah bersama kita yang sejenis dengan kita. Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin. Allah mengutus rasulnya dengan dua pesan. Pertama, kabar gembira, yang kedua, peringatan, agar kita tidak jatuh kepada derajat asfala safilin. Itu sudah jadi bahasa kita, aspal. Artinya, tempat yang sangat rendah, terletak di bawah telapak kaki kita. Nan untuak palampisi jalan tu, di kampuang ambo namonyo palangkin. Bahaso Indonesianyo aspal, berasal dari bahasa Arab, tempat yang rendah. Supaya kita percaya dengan Rasul itu, dia mempunyai referensi. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq. Diturunkannya kitab yang benar. Di dalam surat Al-Baqarah, ayat yang nomor 2, Allah menjelaskan kepada kita agar kita tidak goyang mempercayai Al-Quran itu. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Ini Al-Quran yang dibawa Muhammad, jangan engkau ragu, ini petunjuk bagi orang takwa. Dan gunanya apa? Liyursyidun nasa ila sabilil huda, menjadikan kita benar menempuh jalan yang lurus. Wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Kalau kita konsekuen dan konsisten mengikuti Al-Quran itu, kita akan dibawanya dari yang gelap kepada yang terang, dari kehidupan yang tidak tahu arah kepada tujuan yang sejati, dari kesesatan kepada petunjuk. Itulah yang disebut wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Ini kerap kali dibaca oleh khatib hari Jumat ini, tapi ndak diterjemahkan. Sedangkan semua kita ini ndak semuanya dari pesantren. Maka kita tidak mengerti. Kalau ndak picayo ibu, baso kito manusia ko sabaiak-baiak kajadian, cubo ibu pai ka kabun binatang, caliak gajah, caliak wajah ibu, ma nan rancak. Gajah tu kuliknyo walaupun digisa agak sadorom, hand body, andak kamuah gai aluih tu. Sabab kuliknyo memang kasar, ndak bisa dihalusin. Itulah dia. Jadi, takwim ini kita pertahankan supaya jangan jatuh kepada derajat asfala safilin. Yang kita muliakan Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Huda, yang kita hormati Bapak Asisten yang mewakili PJ Wali Kota yang telah membuka acara kita secara resmi malam ini, semoga beliau sehat walafiat. Yang dihormati Bapak Kemenag Kota Payakumbuh, Bapak KUA, Bapak seluruh kaum muslimin dan muslimat, atau kita simpulkan saja, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Bagi kita semuanya, niniak mamak ini, marilah kita dalami pepatah itu, agar kita tidak menggadai dan menjual tanah pusaka. Lai tadanga dek Apak tu? Ko banyak datuak kini panggadai, panjua tanah, hanyo bao ka Makkah, tibo sinan nele. Iya kan? Nyo ka Makkah tu pancarian awak disuruah dek Allah. Ko dijua pusako. Ah, di Payakumbuah ndak ado tu. Yang dihormati alim ulama nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan alim ulama kita juga sehat walafiat. Juga yang kami sangat muliakan, nama beliau ada di dalam Al-Quran, tapi nama kita tidak, Pak Asisten. Ibu-ibu ini ada namanya dalam Al-Quran, An-Nisa. Kami tidak ada, payah saya mencari, ndak ada nama Al-Quran Ar-Rijal. Dan bagi ibu Al-Quran itu disebut Ummul Quran. Ibunya Al-Quran. Tibo di kota, ibu kota. Tibo di negeri, ibu negeri. Tibo di pertiwi, ibu pertiwi. Ndak ada bapak pertiwi. Bapak ko buruak, Pak, bapak kudo, bapak ayam, bapak kuciang, atau ndak ado nan segeh parangai. Tapi ibu-ibu sangat mulia. Siapa dia? Pertama, ibu-ibu PKK. Kedua, ibu-ibu Dharma Wanita. Ketiga, ibu-ibu wirid Yasin. Keempat, ibu-ibu wirid BKMT. Kelima, ibu-ibu Aisyiyah dari Muhammadiyah. Keenam, ibu-ibu kapalo julo-julo. Kesemuanya disebut bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin timpa di kapalo. Urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, kok iduik tampaik baniaik, mati untuak banasa. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanah, kanyanglah urang sa-50 kotonyo. Dek santiang ibu-ibu manggulai, kok tamakan diraso gulai, ampek musim taraso jo lamaknyo, kok tacubo jo raso nasi, ampek taun taraso jo kanyangnyo. Mudah-mudahan ibu-ibu nan mamasak satiok ari, untuak anak, untuak suami, untuak minantu, dimasuakan ibu-ibu ka dalam sarugo. Ya kan? Tapi, ado ibu-ibu yang sangat mulia itu manjatuahkan harago dirinyo. Ya kan? Ambo kaum muslimin, para jamaah, dek acok lo mangaji, tapaso naiak ka Patabang, dek jauah. Nah. Kaum muslimin, di pelabuhan itu, di bandara itu, murah mancaliak pao ibu-ibu dari pao ayam kampuang. Nah, itulah ibu-ibu yang tidak menghargai ketinggian dirinya. Bacalana pendek sajo. Bedanyo jo celana dalam, bahannyo agak taba. Samo jo layang-layang maco. Ha, model itu. Ndak malu ibu-ibu tu doh. Iya kan? Ka manakua se ambo situ tu, jatuah ambo. Ah, tacaliak. Mako dapek jolah doso ketek, tasabuik ibu-ibu mambuka aurat. Jadi, kaum muslimin, kama se awak pai, ibu-ibu kaum muslim ko, pertahankan pakaian sarupo iko. Ya kan? Jan manyasuaian diri jo kaadaan. Dalam Islam ndak buliah padusi mambuka, samakin tatutuik aurat awak, samakin rancak kulik, samakin sayang suami ka awak. Iyo. Lai tadanga dek ibu den mangecek tu? Nah, iyo tu. Ini. Ko payah mangecek tu den, ibu-ibu ndak mandanga. Lai tahu ibu ko aia ko? Aia jahe. Ibu-ibu nan mambuek ko lo ndak tahu. Jahe ko sasuai na untuak urang gaek, nan acok mangecek. Jadi ambo nyo suruah nyinyia dek Allah lah gaek ko. Iyo, Pak. Ado-ado se telepon tibo. Kalau ndak amuah, ambo mungkin badoso lo mungkin. Ibu-ibu kan lai tahu jo ambo kan? Lai, di ma? Oh, di HP. Lai samo bantuak ambo jo di HP tu? Oh, lai. Ado lo urang nan manggadangan ati ambo, ah, katonyo, "Labiah mudo ustad nan asli tu dari nan di HP lai," cek. Ha. Ndak mungkin tu doh, cek. Nan di HP tu 71, nan asli ko 71 juo. Ado ya, dah. Cuma itulah, di ma ambo makan, kalau ambo pai mangaji, acok urang tu nyo caliak HP-nyo tu, nyo caliak jo ambo. Caliak HP-nyo, caliak jo ambo. Samo urang di HP tu jo ambo, cek. Iyo, cek. Iyo, ah, jo suaro-suaro samo, cek. Artinyo dakek ambo lai, ah, minta foto. Lah samo lo urang gaek ko jo selebritis. Ini ditakdirkan oleh Allah setelah istri saya meninggal. Sehingga kadang-kadang kalau pai ambo ka Rokan Ulu, 6 ari sinan. Pai ka Kuantan Singingi, 5 ari sinan. Pai ka Tambilahan, saminggu sinan. Ka Kalimantan, 4 ari sinan. Kok ado jo ibu tu ndak lamak lah. Kok uda ring ko babini mungkin di lua ko. Pai panjang cecek. Ya kan? Jadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan saya semakin sibuk ini setelah ibu ndak ada. Kalau pakaro viral, tahun 84 lah viral. Tapi Kota Padang sekitarnya. 87 sampai ka Bukittinggi. Di Labuah Basilang Istiqlal ko, labiah ambo 12 tahun mangaji. Tu ketuanyo Pak Jabir, dulu tantara. Nan azan sinan Pak Dukun, urang Situjuah. Buto matonyo. Ha. Tahun 80-an tu. Ambo mudo sari tu, baru turun oto bajalan se malalui Pasa Ibuah. Ado naiak-naiak bendi. Ah, kalau kini mintak japuik lah. Kalau ndak mau urang manjapuik, ambo ndak pai. Itu. Baik tu. Lah 71. Lah lamah. Walaupun badan gapuak, ndak sakuaik dulu lai. Iya kan? Jadi kalau ado ibu-ibu, suami yang dulu lah 71, jan diarik-arik jo. Urang lah gaek jo. Iya kan? Kok matinyo jan ditangihi, iyo lah patuik mati tu mah. Iya kan? Lah 71. Ya. Ustaz kok mati, ndak baa, ndak baa. Iya kan? Lah bara labiahnyo dari umua Nabi. Ha. Abang ko alun jo mati tu itu. Partamo ajal. Kaduo doa urang banyak. Tadi Pak Asisten lah mandoa lo, Ibu Aminan. Iyo apo ndak? Atau engkau alun mati jo malai? Kok ado nan manyumpah ciek-cieknyo dalam ati lo tu nyo. Kok aden se nan nyo singguang dek ustaz ko dalam kaji, mah nan ka mati jo lah ustaz ko capek. Ah, sorang urangnyo tu nyo dalam hati lo tu. Tu kalah dek nan banyak. Mudah-mudahan saya, ibu-ibu, bapak-bapak, nang mati tu pasti datang. Semoga Allah berkenan dengan kepemurahan Beliau mematikan kita dalam husnul khatimah. Kok ambo sasuaian se pangajian jo kaadaan musajik awak ko lai ndak baa? Ndak baa tu kan? Musajik awak ko adolah musajik yang membangun. Pitihnyo sabagian dari saku urang muslimin baru. Baiak urang muslimin sekitar siko maupun urang siko nan di rantau. Itu harus dikasih tahu tu. Kalau orang kaya sri pribadi bikin musajik, tu ndak mambangun namonyo, mambuek. Karano pitihnyo taungguak dulu. Banyak sekarang itu. Jalan ka Payokumbuah siko, musajik dibangun urang toko ameh lah duo. Nan tuonyo tu di Piladang, nan di ateh jalan. Patang ko lah sudah lo ciek lai dari Padang, di Padang Tarok, talampau jalan luruih tu. Kalua dari siko sabalah kida. Jadi, kalau urang mambuek sabantanyo, pitihnyo banyak. Iko awak mambangun. Ambo caliak tadi lai antusias maisi palastik tadi. Tapi ado juo ambo caliak nan purak-purak lalok kutiko palastik tu lalu. Antah kama pangananyo. Ini bapak-bapak. Urangnyo ndak ambo tuduah doh, cuma nampak sajo ambo sakileh. Siapa yang, nanti ulang liak yo, agak saketek lai. Yo, jalanan ciek lai, sabab ado jamaah nan baru tibo tu. Tu alun magiahnyo lai. Anak lah magiah, ko agiah ciek lai. Iya kan? Kalau ado ibu-ibu nan hadir ko nan sagaek ambo, ado nan umua 71. Sadang mamakai galang ameh, ibu kini 10 ameh. Ah, masuak sajolah ka dalam plastik tu. Ndak ado untuak urang gaek galang tu gunonyo lai tu, ndak ado. Tangah malam aniang mati ko nyo parabuikan dek cucu cakak. Tapi kalau sudah dibangunkan ke masjid, itu harta kita sudah dibawa mati. Mambawa harato mati ko ndak samo jo urang Cino tu. Urang Cino kan mamasuakan ka kubuanyo tu. Ah, malam nyo kali lo urang. Nah, kita ndak. Sebelum kita meninggal, kita bagi sebagian rezeki itu untuk jalan Allah. Bukan pahala saja dikasih Allah, Pak. Uang nan kalua tu nyo ganti dek Allah baliak dari pintu yang tidak terduga. Ndak taduga doh, ado tibo se baliak pitih nan diagiahan tu. Nah, sabagian urang ndak picayo tu, Pak. Kito tabligh akbar kini, ndak datang awak ka musajik. Kaji-kaji lamo je tu nyo, ndak ado nan baru tu. Tu alai, kalau ustaz tu datang ka musajik, pitihnyo batambah je. Kalau awak datang ka musajik, pitih awak bakurang je. Ha. Aka ma pai mangana urang nan model itu tu. Iyo, ka ma mangana bakurang. Lahiriahnyo sabanta tu iyo bakurang. Ah, caliak sahari duo hari ko. Nyo ganti dek Allah. Ambo manandoi bana jo itu. Dek ambo rasaki dapek ko, Pak, kan lai lo ambo bagi-bagi, tapi ambo ndak ria ko. Abih ko nyo ganti lo dek Allah. Diagiahan diganti lo baliak. Urang kayo di Pandai Sikek tu, Pak, lah 100 mambuek musajik. Tu miliaran se harago musajik. Ndak mau bansaiknyo. Badannyo sehat diagiah Allah, pitihnyo batambah banyak. Karano Allah itu ghani, maha kaya, mudah saja mengganti oleh Allah. Jadi, kito jan ragu-ragu mainfakkan untuak Musajik Nurul Huda. Tantu sakali yang sangat diharapkan urang nan tingga di siko. Ya kan? Itu. Sabab inyo nan ka mamakai taruih. Di kami di komplek kini tu, tu musajik kami bapagadang lo. Karano apak-apak ko lah mati pajak sadonyo. Nan biasonyo salat di musajik di pabrik, di PT Semen. Kini nyo lah pensiun, salat di musajik di komplek. Ndak tamuek lai. Ah, bapagadang musajik. Salah satu jamaah kami, rumah baliau ado siko, lah pansiun samo jo ambo, umuanyo samo lo jo ambo, namo baliau Pak Elidar. Nah, kalau inyo siko, inyo siko salat bajamaah. Nah, tu baliau. Jadi, urang pensiun, kaum muslimin, itu ndak jauah-jauah salat lai. Bab itu, partamo, pitih ndak sabanyak dulu. Nyo lah bagabuang jo PDIP, penurunan daya ingat dan penghasilan. Tanyolah ka urang pensiun itu. Itu. Jadi, urang pensiun ko banyak bapak-bapak kaum muslimin, macam-macam sapanyakik sudah tu. Bab itu, gaji ndak sagadang dulu, kadang-kadang nyo usia dek bini. Tu ibu-ibu ati leh, umua lah 71. Ko ayam ang ndak batalua, kaduo lai barakek lah, ang lah aja. Ha, kama badan dibawo, kaki lah tengkak, lutuik sakik, kolesterol, ha, kama pai? Habis tu sajo lah. Lamo-lamo sarawa lapang tu mati. Ah, itulah nasib urang pensiun. Ambo dek lai bergaul jo jamaah ko, mako indak lah jak sari mati ko mah. Kan? Ah, bergaul dengan jamaah. Satiok ambo datang kini ndak ado jamaah ko nan tak rami. Ambo pakirokan sajo, jamaah tu mangko rami, inyo lah mancaliak di YouTube. Kini diundang ka tampek tingganyo, mancaliak sacaro lansuang, tu ko datang. Pai juo lah, mancaliak Ustaz Kalera tu, inyo tibo kini macam. Ini ibu-ibu dan bapak. Atau jadi ambo mancaliak urang rami ko, bapak-bapak, ati ambo gadang lo. Ado musajik, duo kali musajik awak ko gadangnyo di Padang, Masjid Raya Pasa Gadang. Pai ambo wirid. Wirid tiok bulan ambo dapek. Ah, jamaah datang ampek nan padusi, tigo laki-laki. Laki-laki nan tigo tu tengkak lo ciek. Jo tungkek nyo jalan tu, ah. Anyo bi basanda di tonggak, nyo salai ubek rangik, nyo mambalakang ka ambo. Ah, ilang ka ambo manyampaian kaji tu. Ya kan? Ah, kecek ambo ka Pak Pangurus, "Pak, istirahat lah ambo lo yo, Pak. Ambo jauah datang dari Limau Manih jo motor. Kini jamaah batujuah, lalok lo nyo basanda di tonggak. Ilang ka ambo mangaji." Tapi jamaah seperti sekarang ko, itu gadang ati ambo. Raso diureh aia mawa nan bak disiram puati santan, sanang anggoto katujuahnyo. Iya kan? Walaupun sabana ati ambo ramuak dek urang rumah lah ilang, tapi tabujuaknyo baliak dek jamaah rami. Lai dapek pantun urang kamatian bini? Ha, bialah den tunjuakan malam. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang kampuang Rambatan, kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka banta guliang bakadukan. Cubolah dapek kamatian bini. Ya kan? Ya kan? Ambo nan lah mancubo. Cuma Allah sayang mungkin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau kematian istri Ibu Khadijah, beliau tamanuang di musajik, datang malaikat Jibril. "Mari kita ke langit yang ketujuh, Muhammad, melihat banyaknya kebesaran Allah." Setiap tingkat langit itu, kaum muslimin, Nabi mengucapkan, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah." Ambo kamatian bini, iyo ndak Isra Mi'raj nyo bawa dek Allah. Ristawardi, akan saya gerakkan hati urang Minang di Kalimantan, di Makassar, di Bali, di Papua, manalepon ang, supayo ang pai ka sinan, jan bamanuang-manuang se ang di rumah kamatian bini. Ah, tu. Lah tabalik nagari ko dalam ari 1,5 tahun. Ka 50 kota ko, Bu, ndak tabayang dek ambo nagari do diundang urang ngaji ka sinan. Ma tu? Di Mahek. Mungkin ampek kali bacakak jo harimau kok bajalan alun tibo ka sinan. Samo sajauah no dari Padang ka Payakumbuah jo dari Payakumbuah ka Mahek tu. Sajam malalui rimbo tu, jalan ndak tangguang curam. Kalau kami kecekan jalan co iko, Pak. Nan mambawo ambo ko nyo karajo di Padang, babengkel las. Ambo aniang-aniang se kalau ambo kecekan ka Pak, jalan co iko ndak amuah Pak pai. Ha. Ka Sialang. Ha. Sialang, Galugu. Muaro Paiti. Ya Allah, ya Tuhan. Nah, itu nih. Jadi urang di kaki-kaki gunuang, kalau ado paketnyo, dapek dinyo YouTube. Ya kan? Nah, itu. Ah, begitu juga keluar-keluar daerah itu. Kesemuanya ini ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu, oh, Bu, iyo lai ingin awak musajik awak ko rancak? Lai. Ibu pernah ndak pai ka Padang, ado musajik rancak di tapi lauik, Al-Hakim? Nah, tapi itu inyo sorang mambangun, pitihnyo banyak, ndak mambangun doh, mambuek. Malah untuak pandam lauik tu, Pak, labiah banyak pitih untuak itu lai dari bangunan musajik. Iya kan? Banyak pitih abih nan tabanam ka dalam tanah daripado nan naiak ka ateh. Tapi saya sekarang dia semakin kaya, tinggalnya di Pekanbaru. Ah, kini nyo ka mambangun musajik rancak lo di Pekanbaru. Jadi, orang pemurah tidak akan pernah jatuh bangkrut. Yang akan bangkrut itu orang kikir. Bara nan banyak kayonyo, pi nyo kikir, akan diansua-ansua dek Allah, akhirnya dia bangkrut. Ambo lah ambo tanyo ka urang Piaman, a ciri-cirinyo urang pancikik tu jo, ari ujan payuangnyo kapik. WE takaja onda nyo irik. Kok ka makan gulai ayam nyo dabiah ayam sakik. Akhianyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Jo bini-bini berang ka urang kikir ko, Pak. Jadi, apak kok mintak pitih balanjo urang rumah, jan kikir ndak. Berang nyo ka awak. Iya kan? Ah, suami pencikik ka kecek. Apalagi Allah. Allah yang punya harta itu semua. Untuk apa kita kikir? Andaikan kita berikan ke jalan Allah itu sebahagian harta dari Allah, nan magiah tanago awak mancari Allah, dipulangan ka jalan Allah, nanti kito nan ka baruntuang di yaumil mahsyar. Berpikirnya harus begitu. Ya kan? Atau kalau kito manarimo, biasonyo a kecek awak ka urang nan magiah? A kecek awak? Tarimo kasih. Ya betul. Jadi sudah ditarimo rasaki ko dikasih baliak. Tarimo kasih, tarimo kasih. Kita terima dari Allah. Mengasihnya itu berapa? Ndak semuanya. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sebahagian. Kalau sadonyo, a nan ka dimakan. Anak awak sekolah, sudah sekolah ka kuliah, sudah kuliah inyo ingin karajo, sudah karajo tu ado jo utang awak lai manga, manjodohkan, manikahkan. Kalau semua dikasihkan, ndak mungkin. Tapi sebahagian, bahwa Allah akan mengganti berupa materi kembali. Pahala itu nanti kita terima di akhirat. A pahalo dunia selain dari materi itu, ah? Urang magiah ko, Pak, magiah sadakah-sadakah ko, atinyo sanang dalam. Urang nan manarimo, atinyo sanang, nyo doaan urang nan magiah ko. Makanya Nabi mengatakan, "Innas sakhiya qaribun minallah." Orang yang pemurah akan dekat dengan Allah. "Wa qaribun minan nas," dekat dengan manusia. Bapak pengurus, ado kito maagiahan ka tangan baliau, ko di ambo, Pak, ah. A lai nan ka dibangun, a nan kurang, a ko pitih. Hanyo doa tu mah di Pak Pangurus urang nan maagiah. Jadi nan manarimo sanang, nan maagiah sanang. Ketenangan itulah membuat jiwa kita semakin tentram. Kalau jiwa kita tentram, kita akan jauh dari penyakit fisik. Cubolah, Pak. Ya kan? Kaum muslimin sasehat-sehat urang, Pak, nyo imbau di KPK, nyo cecar bajam-jam dengan pertanyaan, pingsan, dibawa ka rumah sakik, mati, Pak. Memang ajalnyo cak itu. Sasehat-sehatnyo lah. Iya kan? Jadi kaum muslimin, jan korupsi-korupsi dah. Bajam-jam nyo tanyo di jaksa, Pak. Awak nyo jerat tu, nyo apon. Samo jo manangkok ikan dalam lubuak. Di ateh tubuahnyo lapeh, di tangah jalonyo serakan, di bawah tingkalak makan, sabalah suok lukah, di tangah jalo diserakan, ka lari ka lubang batu, basilang uriak jo pangali. Ndak ciek-ciek urang lai sadang disidang pakaro korupsi ko, nan mati mandadak. A gunonyo nan dapek bamiliar tadi? Balangkang samba langkueh, awak jangkang urang tingga nan pueh. Ya kan? Ah, bini tingga mudo, awak umua 40 baru. Ah, tu bini umua 36 baru. Rumah rancak lah ado, oto lah ado, ya kan? Awak mati. Ah, idahnyo sampai nyo nikah jo pacar lamonyo. Ah, nyo bawo ka rumah awak. Ah, laki barunyo tu nan manikmati. Awak bitu se di kubua. Nyo karate dek malaikat siang malam. Ya kan? Jadi, kalau kita bekerja yang benar di dunia ko, Pak, jantuang awak ndak ka takajuik-kajuik. Tanyolah dek Pak, urang nan basalah nan pernah ditanyo jaksa tu, Pak, tu jantuangnyo ndak sehat, Pak. Tu ko punyo awak se nan diambiak. Ya kan? Nan hak awak. Qaribun minallah, akan dekat dengan Allah. Wa qaribun minan nas, dekat dengan manusia. Wa qaribun minal jannah, akan dekat dengan surga. Wa innal bakhila, orang yang bakhil, ba'idun minallah, akan jauh dari Allah. Wa ba'idun minan nas, jauh dari manusia. Wa ba'idun minal jannah, jauh dari surga. Wa qaribun minan nar, dekat dari neraka. Atau mako jangan kikir. Ada satu lagi hadis, "Innal bakhila syajaratun finnar." Bakhil itu sebatang pohon yang tumbuh di neraka. Karena besar dan tingginya pohon itu, manjulai dahannyo ka dunia. Sia nan bakhil, artinya dia berpegang ke dahan kayu bakhil tadi. Dengan kata lain, orang bakhil akan diseret oleh pohon itu ke dalam neraka. Tapi kalau awak pamurah, bapak-bapak, ibu-ibu, Allah pamurah lo jo awak. Allah sayang jo awak. Kaum muslimin, kito caliak Al-Baqarah ayat bara tu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Masalul ladzina yunfiquna fi sabilillah kamasali habbah ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Perumpamaan orang-orang yang menginfakkan hartanya pada jalan Allah sama dengan menanam satu biji habbah. Hanyo bahaso Indonesia kan di urang awak gabah. Ado jo urang manyabuik bijo, ado jo urang manyabuik tampang. Ya kan? Kalau nan tumbuah tu satangkai tujuah biji, nyo tumbuah tujuah tangkai, 100 biji nan satangkai, 7 kali 100 bara? Ha, 700. Coba cari seluruh dunia ini bank yang memberi bunga 700%. Dilataklah bungo bank tu halal dulu. Ya kan? Ah, ado ndak bank nan barani maagiah bungo 700%? Hanya Allah, Bapak-bapak Ibu. Ya kan? Atu kaum muslimin upahnyo. Jadi, ibu-ibu nan magiah pitih tadi kan baragam tu, sasuai jo kamampuan kocek awak. Allah mambalehnyo 10 kali lipek itu. Kalau ado ibu bagalang 10 ameh, ibu masuakan ka palastik tadi, kalilah 10. Kalau 1.000, iyo 10.000-nyo. Kini urang lah gaek, umua lah 70, galang sagadang pelat becak jo. Lah teliang badan tu jalan. Ado juo lai bapakai lo ka kaki. Tu mancari panyakik sajo. Urang maliang sangaik kejam kini, dahulu kan nyo rampok, kini ndak lai, nyo potong se tangan nan bagalang tu, hanyo lari nyo tangan-tangan tu. Baitu kini, Pak. Jadi, ibu-ibu nan lah sagaek ambo, agiahan sajolah pitih ka musajik ko di. Lai tadanga dek ibu tu? Ha, lai. Ambo ndak mamaso doh, supayo ibu masuak sarugo. Urang pamurah tadi dakek jo sarugo, yo kan? Ado. Banyak sumber pacakaan awak banyak makai ameh tu lah mati, Bu. Pacakak anak, bawasiat indak lo, babagi kutiko iduik indak lo. Iyo kan? Jadi perkelahian bagi anak. Ibu, bapak, ado minantu Nabi namonyo Ali bin Abi Thalib. Nyo iduiknyo barumah tanggo miskin. Kato urang awak di ateh dibaso bansaik. Iyo kan? Baso Indonesianyo miskin. Ndak amuah lo bansaik tu di baso Indonesia tu doh. Orang tua saya bangsat. Tu lain lo aratinyo. Jadi miskin. Ado lo minantu Nabi kayo. Siapa beliau? Utsman bin Affan. Ya kan? Itu membantu Nabi berdakwah dengan hartanya. Konsumsi, transportasi, akomodasi, inyo nangguang. Kalau Ali ko, bapak-bapak, kaum muslimin, lincah, tapi hidupnya miskin. Dari anak-anak, dia yang dulu masuk Islam. Akhirnya diambil oleh Nabi jadi menantu beliau. Anak beliau yang taat namanya Ibu Fatimah Zahra rahimahullah. Mudah-mudahan nyo dikasihi Allah. Ibu Fatimah ko kaum muslimin, suaminyo bansaik, pi sayang Nabi samo se nyo, Pak. Minantu kayo, minantu Nabi, ndak minantu bansaik, minantu Nabi, ndak baliau bedaan. Kalau urang awak, ndak, Pak. Kalau lai kayo, minantu Sutan Palindih je. Kalau lah bansaik, setan dibilih je. Abah suruah anak mintak carai ka minantu tu. Caliaklah urang lai kau tu. 5 taun nyo tu, lah tabali tanah laweh kabun sawit di Riau tu. Otonyo lah bara. Di kau anak se nan kapirin samo jo rambai di lacuian. Ini ibu mertua masuk neraka nanti. Ya kan, memisahkan silaturahim anak dengan menantu yang memandang materi yang menjadi tujuan utama. Kalaulah materi yang membahagiakan, bara kayonyo urang kini, Pak, alun sakayo Karun. Kecek urang, urang kayo dunia kini urang India. Urang India, Pak. Tapi belum sekaya Karun. Iya kan? Oh, berkuasa, raja, pangkat tinggi, king of king. Alun ado satinggi Fir'aun rajo-rajo kini. Hancur. Karun tu, Bu, pambawo kunci biliaknyo, itu 25 ikua unto. Ciek-ciek unto tu, marediang badannyo tu, dek bareknyo anak kunci tu. Kiro-kiro bara gadang gudangnyo, bara pintunyo. Kalau kaya yang akan dikatakan menyenangkan, tidak. Akhirnya Karun itu ditelan oleh tanah yang merengkah harta dan dirinya. Tabanam ka dalam tanah. Sampai kini ndak basuo di urang Israel tu, Pak. Walaupun canggih teknologi, ya kan, alat-alat untuk mendeteksi apa saja ada, tapi harta karun sampai sekarang belum bertemu di mana terbenamnya. Sabab nan maandokan Allah. Jadi bukan kaya, bapak-bapak, ibu-ibu, yang membuat orang bahagia. Bukan berkuasa yang membuat orang bahagia. Kalau kito bakuaso, ditiru Firaun, sudah tu jatuah awak, ah, samo jo kayu rabah. Apak lai mamparatian kayu rabah? Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo. Di apak bisuak kok jadi pejabat, jan sombong. Kalau lah jatuah awak sombong tu samo jo kayu rabah, koncek pandai mamanjek lai, walaupun batang awak gadang dulu. Kemudian panyakik sombong tu ndak rancak. Lai ado jo di Payakumbuah kudo bendi, Pak? Lai. Lai ibuk paratian kudo bendi tu? Ambo sajak ketek lah ambo paratian. Malang jadi kudo bendi ko. Ba malang. Lah tigo kali kusie makan, awak ndak lapeh dari pasang. Lah ado kusie tu babaso tu. Do, ha, samba dang do. Liek tu. Ndak ado do sagu bacancang se nyo agiah. Limo panumpang di elo, talambek lari nyo cambuik, kancang lari babuih aia salero, matonyo tutuik lo kiri kanan. Caliaklah. Caliaklah kudo bendi tu, itu matonyo. Atanyoan ka kusie tu. Ba mangko batutuik na mato kudo ko, Pak, supayo jan nampak di kudo ko panumpang magiah pitih ka awak. Ndak nyo paolok-olokan se kudo ko dek kusie. Ya, ya, atu. Abih ko ndak talok maelok bendi, lewat nyo bawo padang manggateh, nyo dabie sinan. Iya kan? Ha. Kini batanyo ambo ka ibu, lai buliah? Jan lalok ndak? Dari Padang, Ustaz, awak lalok, lai bataratik awak. Jan lalok ndak? Sakali-sakali, Ustaz, nyo nyalang lah ciek mato, jan baitu. Atu, ah, buliah batanyo ambo, Bu? Di rumah tanggo, sia nan kudo, sia nan kusie? Ah, nan kusie tu ibu, nan kudo ko iko ko. Ya kan? Inyo mancari ibu bakumpuan. Walaupun inyo kudo bendi, arago inyo, nyo junjuangan awak. Suami. Malah Allah, ketika kita telah bersuami, ada dua panggilan dari orang tua kita, satu dari suami kita, kan? Turuik panggilan suami lo kecek Allah. Baru panggilan urang tuo. Itu. Ya kan? Ah, begitu hormat ka suami tu, nyo junjuangan. Kacang mangko rancak buahnyo, lai tahu ibu? Dek bajunjuang. Cubolah ibu tanam kacang tu nan hebat bibitnyo, nan unggul, pi ndak diagiah junjuang doh kutikonyo lah bagagang, bah. Ah, itu buahnyo bengkok-bengkok sajo. Talatak di ateh pamatang, nyo pijak dek anjiang, nyo pijak dek ayam. Tapi kalau bajunjuang, ah, nyo panjang-panjang ka bawah. Ya kan? Jadi suami tu junjuangan. Hormati dia. Walaupun ibu ASN jadi guru, jan dilecehan suami nan swasta. Banyak kini angka perceraian, Bu. Iya kan? Laki-laki yang swasta, kerjanya serabutan, istrinya ASN, ndak nyo hormati, minta carai. Bergetar aras di atas langit kalau seorang perempuan tanpa alasan yang tepat minta cerai kepada suami. Jan lai ka masuak sarugo, mencium bau sarugo se ndak ka dapek. Ya kan? Basyukurlah, ado ibu-ibu nan guru. Lai. Basyukurlah. Kalau jadi petani awak, kaki basisiak, tumik ratak-ratak, katiak bau musang takajuik. Yo ka diagiah lo Rexona awak ka parak tu, tu ndak mungkin. Ah, tu tu. Tapi dek suaminyo ndak baa doh, lah biaso samo dek tu. Samo jo urang karajo di pabrik gatah. Awak kalau lalu ka pabrik gatah tu, Pak, dipokok iduang. Karano sakali-sakali, urang nan karajo sinan, nyo lah adaptasi sajo gatah tu. Ah, baitu jo suami babini busuak, ndak baa tu dinyo. Sampai jo 11 anaknyo. Nyo lah tabiaso jo baun itu tu. Ini ibu dan bapak. Iyo apo ndak? Ah, ini. Awak mancaliak di lua nan asiang. Ya kan? Bu, awak kan sehat kini, Pak. Ma lai sampai ka Masajik Nurul Huda. Ndak, Pak? Tapi bisa ndak awak nan sehat ko maningga beko? Bisa. Pagi-pagi bisuak, a nan kecek ketua ko, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah kita Masjid Nurul Huda. Ketika sudah dengar pengajian malam dengan antusias, tangah malam baliau paniang, dibawo dek anaknyo ka puskesmas, kiro tibo di puskesmas ndak ado lai. Sekarang jenazah terbujur di rumah duka, habis salat subuh kita pergi melayat bersama-sama. Atu ibo awak dek diumuman di surau, mik mah, sia ningga kak, sia ningga ni. Itu nan basanda di tunggak mandanga kaji tu je. Ah, ini ibu-ibu. Apak nan basanda jan takuik. Itu contoh sajo. Takuik. Nah, itu. Ya kan? Bisa ndak? Bisa kalau ajal sampai. Ah, jadi sabalun awak maningga, kito masuaklah investasi awak untuak Musajik Nurul Huda. Nah, ya ulah Pak baliau. Danga se cito mulu. Jadi Ali bin Abi Thalib ko bininyo sakik. Bininyo sia tadi? Anak Rasulullah, Ibu Fatimah Zahra. Dek suami sayang ka istri namonyo, diak a nan ka lamak. Kalau ndak makan-makan, beko kuruih badan, lamah tanago. Rupo ndak tinggi lo kandaknyo doh. Ambo taragak kurma mudo dah. Ah, dicari dek Ali, ndak ado kurma nan babuah. Taruih ka pasa, ciek urang manjua. Ka mambayia pitih ndak ado lo dalam dompet. Nan ado karatu namo sajo. Ah, pulang. Ndak ado ka pambayia doh, Diak. Ah, jua kain awak ko, ambo taragak bana. Ah, dijualah kain bekas ka pasa loak. Ah, dibayia kurma tu, lah tabao. Tapi sabalun tibo di rumah, di tangah jalan ado urang gaek batuak darah, jatuah. Darah nan kalua di muluiknyo ko busuak. Nak, tolong apak, nak. Banyak urang nan lalu lalang kamari tadi, tapi ndak ado nan berkenan manolong apak, dek apak busuak mungkin. Ali ini didikan Rasulullah. Nyo tolong urang gaek tu, nyo duduakan, nyo barasiahan darah tu. Tak ado gai busuak dinyo. Pak, sakik apak, Pak? Ambo sakik paru-paru, nak. Lai barubek apak? Jo a ka barubek, nak? Buah masak tagantuang tinggi, ka dijambo tangan tak sampai, ka dijuluak pangalan patah. Iduik ambo samo jo basalimuik kain saruang, nak. Dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak. Lai makan apak, Pak? Ndak ado makan-makan doh, nak. Tu lah lamah na tanago. A nan ka lamak dek apak? Buah kurma mudo, nak. Lai ado di tangan Ali? Lai, picieknyo. Kain lo nan bajua tadi. Bini sakik taragak jo itu. Barek ndak ujian? Tapi Ali apa katanya? "Ya Allah, orang tua ini lemah dari istri saya karena usianya. Istri saya juga sakit keras, tapi usianya masih muda. Ya Allah, saya akan bagi kurma ini untuk beliau. Tolong sembuhkan penyakitnya, ya Allah. Nyo karek dek Ali. Nyo agiahan sakarek ka gaek. Dimakan oleh orang tua itu setelah berdoa, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uk. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin." Lah masuak ka karongkonganyo, taruih ka paruik, diolah di dalam. Allah mentakdirkan batuknya hilang. Napasnya ndak sesak lagi. Deh, tarimo kasih yo, Nak. Nyo sembuhkan ambo dek Allah, jadi ubek dek ambo buah korma tu. Tarimo kasih yo, Nak, Allah yang akan mambalasimu. Lai ka talok dek Apak bajalan, Pak? Insya Allah, Nak. Ambo pulang lo yo, Pak, istri ambo sakik lo di rumah. Pulanglah, Nak, supayo tagok na tulang Apak, tinggalah nan sakarek tu salai. Kalau awak Ali, Pak, mati se lah gaek lai ko. Bini den sakik di rumah. Tapi itulah Ali. Orang taat. Apa katanya? "Ya Allah, dengan takdir Engkau, ya Allah, ternyata orang tua ini yang akan mendapatkan buah ini. Istri saya sakit di rumah, ya Allah. Tadi yang berjual, dijual kain. Tapi saya yakin Engkau akan membantu saya, ya Allah. Karena Engkau Maha Kaya, yang miskin itu saya. Engkau Maha Kaya, Maha Kuasa." Nyo agiah nan sakarek tu lai, Pak. Bitu nyo makan urang gaek tu, talok dinyo lari. Nyo cigin se lai. Tu baso Piaman mah. Ndak mancaliak-caliak ka balakang. Ali berdoa, "Ya Allah, syukran ya Allah, alhamdulillah ya Allah, Engkau menyembuhkan orang tua ini. Ya Allah, ndak ada yang akan saya bawa pulang lagi. Bantulah saya." Iya kan? Taseyok-seyok jo langkah Ali ko, Pak, selaku manusia. Ba mangecek ka urang rumah beko. Iya kan? Iyo, kok elok urang rumah. Kok dapek urang rumah bacilalek di bibia, bijak, muncuangnyo co peluru Rambo, taratat, patat, pat, pat. Lah jaleh kain den ang jua, ndak ado nan bao pulang. Kama isi bana ang? Iya kan? Untuang sajo istrinyo anak Rasulullah. Tapi nyo tibo di laman, takajuiknyo. Istri yang sakit keras tadi sudah duduk di teras rumah, di ateh kurisi. Dia sudah pakai jilbab panjang, wajahnya sudah dipoles dengan bedak Avon, dan kulitnya sudah dipolesi hand body. Lah baitu kecek Ali. Inyo lah nan mangecek dulu, "Bang, ambo bangga punyo suami sarupo abang. Istri sakik, awak miskin, tapi abang lulus diuji Allah. Bang, urang nan batuak darah tu ndak manusia kecek ayah doh, tapi malaikat. Nan mauji kaimanan abang. Kiro abang lulus. Inyo kan lari tadi yo, Bang?" "Iyo." "Kama nyo?" kato Ali. "Nyo ka rumah awak." "Manga?" "Mambao ubek untuak ambo. Alhamdulillah, ubek ambo makan, disehatkan ambo dek Allah, seperti nan abang liek ko." Acu itu balasan Allah, Bu, ka urang pamurah. Lai tadanga dek Ibu tu? Lai, atu mangko kaluaan pitih untuak pambangun musajik ko. Ah, kecek istrinyo ko, "Bang, abang caliak di ateh meja yo, Bang, ado babungkuih jo sapu tangan, nyo tinggaan dek malaikat tu." "Apo isinyo, Diak?" "Ndak tahu ambo doh." "Bang, ko ndak bacaliak?" "Ndak hak ado hak ambo mancaliak, sabab katonyo untuak abang." Bara lo ka jujur bininyo tu, Pak Asisten. Kok bini awak lah nyo kakeh malakik awak tibo tu. Nyo ingin tahu isinyo kan. Kironyo 10 buah dalimo. Ha. Buah dalimo 10. Bukan istrinya saja yang didapat menikmati, dia dan anak-anaknya juga dapat menikmati. Apa itu? Allah ka urang pamurah. Rupo ado lo surek di bawah sapu tangan tu, ciek lai. Ali, masih ada balasan dunia untukmu. Kira-kira beberapa mil dari sini, ada kuda ditambatkan di bawah pohon kayu. Kudanya kuda betina bagus. Itu untuk engkau. Kalau engkau ingin berternak kuda, Allah akan menyuruh kuda itu setiap tahun melahirkan. Tapi kalau engkau ndak mau beternak, engkau jual. Engkau tawarkan 10 dinar, orang akan beli 100 dinar. Kalau engkau tawarkan 100 dinar, orang akan beli 1000 dinar. Kalau engkau tawarkan 1000 dinar, orang akan beli 10.000 dinar. Siko Allah mauji Ali lai ko, Pak. Tamak Ali ko ndak? Bara nyo tawarkan? Nyo tawaran se 100 dinar nyo. Iya kan? Ditawarkannyo 1000 dinar, bali urang 10.000 dinar. Ah, tapi nyo ndak ingin banyak-banyak. 100 dinar. Ndak samo jo Ali nan di Payakumbuah tu. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Iya kan? Ya, lipek takulai. Lah lipek takulai, labonyo mangicuah lai. Ya kan? Apa kata Rasulullah kepada Ali dan anaknya Fatimah? Ali, andaikan adalah nabi sesudah saya. Nabi kan ndak ado sudah Nabi Muhammad. Pasti engkau dipilih Allah jadi nabi. Karena sabarnya engkau menghadapi kemiskinan. Dalam miskin engkau mampu membantu orang lain. Kini batanyo ambo, ibu jawek jujur jo apak nan datang ko. Lai ado apak nan sabansaik tu nan datang kini ko? Jawablah, jan naniang se. Ado nan sabansaik Ali tu? Indak kan? Ah, tu mangko kalua pitih. Jalanan plastik tadi bali. Bapak-bapak. Ya kan? Ndak ado plastik dekat titiang, kan? Nah, ulang ni. Ibu, bapak yang terhormat, kaum muslimin, bukan untuk apa-apa, tapi untuk memperindah bangunan masjid kita. Ah. Itu bara balasannyo tu nyo? 10 kali lipat. Ini saya ingin bacakan ayat satu lagi. Tapi sabalun ambo lanjuikan, ado ndak jamaah nan datang ko nan baru nikah tadi pagi? Ado? Nikah lah lamo se? Iyo. Kalau ado, Bapak Ustaz, buliah pulang. Ba mangko baitu, ambo bacoan hadis Nabi, "An-nikahu sunnati." Nikah tu sunnah ambo. "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Sia nan mambanci sunnah ambo, mangko indak golongan ambo. Begitu. Kalau ado jamaah tadi nyo datang magrib, nyo sangko wirid ko sudah magrib. Kiro sudah magrib tu ustaz dibawo makan dulu. Ah, mawirid sudah isya, ah, nyo ikuti wirid ko kini. Iya kan? Nyo baru nikah pagi tadi. Nyo lah taragak jo lakinyo. Tapi malu ka kalua. Karano pangajian alun salasai. Ah, kalau ado nan co itu, ambo izinkan, buliah pulang. Sabab ambo lo badoso beko. Iya kan? Nyo baru nikah baru. Ndak ado doh. Sia nan kalua beko sabalun ambo sudah mangaji, dek takuik ka basidakah, iya kan? Kalau mintak sidakah lo baliak, bialah pai sajo pulang lah. Kito sorak-i baru nikah tadi pagi. Walaupun nyo lah gaek. Jan kalua sabalun ambo sudah mangaji, ndak? Ciek lai caritonyo. Tu awak baranti lai. Sabab mangaji panjang-panjang, takantuak awak dek nyo. Cuma kue nan di katangahan anak-anak gadih ambo tadi lah mamakan. Ambo ulang jo lah baliak, bapantun deh. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Minum aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Lah makan kue. Ambo minum salalu. Ada Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 245. Apa bunyi ayat itu? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan. Barang siapa yang meminjamkan hartanya pada jalan Allah. Begini halusnya bahasa Allah, Pak. Bapak yang mengisi plastik pitih kini, Pak. Itu Allah mangaku jo ayat Al-Quran ka awak, liau maminjam ka awak. Sabananyo nan punyo arato sia? Allah. Tapi bagi orang mukmin yang pemurah, nan nyo kaluaan aratonyo untuak jalan Allah tu, Allah mangaku maminjam ka inyo. Itu aratinyo tu, Pak. Akar katanya qarada, fi'il madi. Dalam bahasa Inggris, past tense. Yuqridu tu akar katanya qarada yuqridu. Barang siapa yang meminjamkan hartanya pada jalan Allah, fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah. Tingga saketek. Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan, ya kan? Barang siapa yang meminjamkan hartanya pada jalan Allah dengan pinjaman yang baik, fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah, akan dibalas oleh Allah dengan balasan yang tidak berhingga. Kalau kito mambuek angko-angko, Pak, ndak berhingga, lai bisa jo dibuek nolnyo? Lai bisa? Ndak bisa lah tu, Pak. Bara nolnyo tidak berhingga tu, ndak bisa. Itu janji Allah. Ya kan? Bisa yang diterima itu selama di dunia, bisa nanti dikumpulkan di akhirat. Jadi kita harus sabar saja menunggu. Kalau awak ndak amuah baa, ndak picayo awak jo kecek Allah tu, fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah. Ah, ragu awak, iyo ko indak, iyo ko indak. Labiah-labiah babisiak lo ibilih ka ati awak. Ndak cayo awak tu. Ah, kata Allah, "Wallahu yaqbidu wa yabsut." Allah nan malapangkan rasaki, dan Allah lo nan manyampikan. Ujuangnyo, dan kepada Allah semuanya akan kembali. Amuah ndak amuah awak, arato tu ka nyo ambiak dek Allah baliak. Ado ndak urang kayo nan banyak maninggaan aratonyo mati? Ado. Iya kan? Muda dia sudah meninggal, hartanya triliunan. Iya kan? Artinyo, arato tu pinjaman Allah ka awak. Dari Allah babaliak ka Allah. Tapi kalau awak mangaluan untuak jalan Allah, Allah mangaku maminjam. A bedanyo baparagiah jo bapasalang? Kalau baparagiah, itulah tangga hak urang nan maagiah. Kalau bapasalang, tu harusnyo bayia baliak di urang nan manyalang atau di urang nan maminjam. Kini Allah maminjam ka awak, lai ka basigaliah nyo mambayia? Indak, nan galiah mambayia utang tu awak, Pak. Allah ndak. Janjinya itu pasti ditepati. Berapa? Ndak berhingga balasannya. Jadi, jan ragu-ragu. Kini batanyo ambo ka ibu-ibu, cek, kok ado awak nan kilaf, eh? Dengan pertanyaan ambo ko, mudah-mudahan ndak kilaf kito nan katibo lai. Kalau kito mandidik anak sajak ketek, bara pitih habih sampai nyo kuliah, sampai nyo balaki. Iya kan? Itu baparagiah awak ka anak atau bapasalang? Baparagiah. Samo-samo awak baniaik cito yo. Tapi ado urang, anak tu kan ndak samo satipenyo doh. Ado anak ndak takana se awak dinyo lai. Sajak jan lai ka maagiah awak pitih, batanyo jo telepon se ndak ado. Ada urang, katonyo, "Ndeh nak eh, kutiko ang sakolah sahari jo bareh basalang waang den gadangan. Bara pitih kabun kabau tajua kutiko ang kuliah. Kini ang basibanam se di rumah bini ang, ndak ang caliak-caliak den." Atu bapasalang namonyo tu atau baparagiah? Ah, bapasalang tu. Kalau marokan baleh tu. Pakaro anak indak tahu jo awak, Bu, itu sangsinyo ado lo dek Allah. Ndak paralu awak maupek-upek. Iya kan? Ndak paralu. Dia akan teraniaya di sisi Allah kalau dia melupakan kita. Tapi kito minta baleh jaso, ndak buliah doh. Kini batanyo ambo lai. Kok salah pertanyaan ko, maafkan ambo. Anak ko lahia kandak inyo atau parangai awak jo laki awak? Hah? Dek parangai awak jo laki awak mangkonyo ado. Lai tadanga dek ibu tu? Ha, jadi jan maupek-upek ka anak kalau nyo lupo jo awak. Ya, banyak urang itu, Pak. Anak ndak mambaleh jaso. Pakaronyo ndak mambaleh jaso tu, nyo kanai di sisi Allah, Pak. Bialah Allah se mahukum inyo. Jan awak lah maupek, kalau maupek ndak ikhlas apak lai. Iya kan? Manyakolahan anak tu ndak ikhlas jadinyo, ndak ado pahalo. Kalau ndak ikhlas, Pak, samo jo patuang ndak baangok, ndak ado aratinyo. Urang manjua kain sudah ko kini di pasa, awak kan lah basarik pai ka tukang jaik kini kan. Banyak baju siap. Kan nyo pakaian ka patuang. Patuang tu pakai rancak kan? Sabab tubuahnyo atletis. Ndak ado patuang tu nan Sutan Saripado, tinggi paruik dari dado, ndak ado. Nyo buek begitu indah di urang, badannyo langsing. Jadi rancak pakaian tu nyo pakai. Ado patuang urang padusi, dipakai baju muslim, rancak dicaliak. Baa kok rancak, tingginyo 170, badannyo rampiang. Ah, pasti kanai urang, ati urang ka baju tu. Deh, rancak baju ko eh. Nyo ndak sakadar baju nan rancak tu. Tubuah urang mamakai tu ampaian kain. Iya kan? Ambo urang rumah ambo mambali baju muslim tu ndak amuah ditagahan di Pekanbaru. Di Aua Kuniang salah bali, maha ko macam tu. Awak pi jo pesawat dah, awak lo kambali di Aua Kuniang. Nyo katuju baju tu dinyo, nyo bali. Tibo Limau Manih nyo pakai, dah, lai sarancak tadi dah, ndak je. Galaknyo lansuang bapiciang dah. Nyo bapiciang urang rumah ambo tu galak tu. Iya kan? Maka sarancak patuang tadi, patuang tu tinggi, badannyo rampiang. Awak gapuak singkek lah tu. Ini pare. Ya kan? Kini batanyo ambo ka ibu-ibu, patuang-patuang muslimah nan dipakai urang jo baju muslimah tu, ka rancak dicaliak. Lai namuah ibu maambiak ka bini anak ibu? Lai amuah? Ka nyo pangan kaki kareh, tangan kareh, badan kareh, mamasak indak pandai. Ah, kalau kito ndak ikhlas, bia basadakah, bia manyakolahan anak, bia jadi sajo. Samo jo patuang ndak baangok, ndak ada artinyo. Jadi, bainfak ko jan dek tapaso jo kaji ambo tadi. Lai tadanga dek Apak tu? Iya kan? Dengan ambo maulang sakali lai, ya Allah, bukan takuik jo Ustaz Ristawardi, tapi ingin mencari reda Engkau, ya Allah. Jadikanlah uang yang kami keluarkan ini membawa berkah. Cepat masjid kami ini siap, ya Allah. Dan saudara-saudara kami yang berasal dari sini, yang berhasil di rantau, ya Allah, gerakkan pula hati beliau untuk mengirim uangnya ke kampung, menyiapkan masjid ini, ya Allah. Itu caranya. Amin. Suai? Ha, ado carito ciek lai. Lai ndak takantuak nah? Kalau takantuak sambian se lalok, ndak baa doh. Sabab urang awak ko yo santiangnyo manyambia. Sambia badiang, nasi masak. Sambia bakayuah, piduak ilia. Sambia manuai, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lalok. Kaji dapek, kantuak lapeh. Di nan ma nan takantuak lalok lah, ndak baa. Cuma beko kok salah sampaian ibu di rumah kaji ko, ndak den nan salah doh. Ibu nan salah. Ado curito lamo, urang maubek katiak busuak ko. Kalau kini kan lah jo Rexona. Dahulu ubeknyo turisi jo sadah. Turisi. Adeknyo lalok mandanga urang manarang ubek ko, tibo rumah ko nyo tanyo dek bininyo, "Da, a ubek katiak uda tu, tarasi jo dong, jo apo jo, jo sadah jo?" Kecek urang tadi turisi. Hanyo tuka jo tarasi. Dek matonyo lah lalok. Ah, kalau tarasi diluman ka katiak, batambah harum awak tu, tu maksud. Dirancaknyo jan lalok. Pi kok takantuak tu ka baa jo lai. Nah. Ado di Amerika, iko lah ambo curitoan di YouTube ko. Tapi untuak memotivasi awak, agar kita bersemangat menyiapkan masjid kita ini. Ada seorang anak muda umur 10 tahun, namanya Howard Clay. Dia malang untuk sementara, karena ibu dan ayahnya jarak 10 menit meninggal. Tapi dia sudah matang dengan ajaran Islam. Apa kata ibu dan ayahnya, Howard Clay? "Ya, ya, ya, Mama. Kalau meninggal kami, persiapan untuk membeli makanan satahunnyo, Nak. Sudah tu engkau harus bekerja, ya, Nak, jangan minta-minta. Karena anggota tubuhmu cukup. Orang yang beranggota tubuh cukup, minta-minta, akan datang di akhirat nanti dengan muka tidak berdaging." Beberapa hari yang lalu kan hujan, Pak. Ada kuburan di atas bukit di Padang, di subarang Palinggam, longsor. Kalualah mayik-mayik lamo, Pak. Iya kan? Nah. Ya. Jadi, nan tangkurak ko kan mato ko gadang dalam tu. Ah, nampak tangkurak tu, lubang mato ko gadang. Rahang ko jo laweh. Ah, bantuak itu urang mintak-mintak di akhirat nanti, ndak badagiang mukonyo, bantuak tangkurak tu. Jadi, kalau tubuah ndak cacat, jan mintak-mintak. Mintak-mintak tu kini ndak urang bansaik sajo, Pak. Ado mintak proyek, urang mintak pangkaik, mintak kedudukan. Di Nabi ndak buliah. Jadi lah habih persiapan untuak makan ko, paruik ko lapa jo, baka lai. Mintak-mintak ndak buliah. Mandoanyo ka Allah, "Ya Allah, daripado ambo manjilok, izinanlah ambo mamintak, ya Allah." Nampak dinyo lapau, urang galeh kue. Tapi urang ndak ado lapau ko, nyo ketuk pintu. Ah, kalua anak padusi kiro-kiro umua 8 taun, 2 taun di bawahnyo. "A kaba, Bang?" Takana pasan amaknyo baliak, ndak buliah badutonyo ka anak tu. "Ndak ado, Diak, abang salah ketuk," macam. Untuang sajo anak tu arif. "Abang jan bohong lah jo awak. Awak caliak muko abang pucek, lutuik abang maretek, abang kalaparan kan?" cek. Arif tu nan paralu dalam iduik, Pak. Ambo kalau ado jamaah mancaliak-caliak jam sadang ambo ngaji ko, ambo baranti sajo lah, Pak. Ya kan? Tu tando lah panjang lah kaji. Mancaliaknyo ka ambo tu nyo itungnyo jamnyo. Ya kan? Kalau ado nan jo itu, ambo assalamualaikum sajo lah. Kalau nampak dek ambo, ya kan? Jan caliak-caliak jam dak? Tamaik carito ko, pulang lah. Jadi, kaum muslimin, nyo ambiaklah aia susu kambiang angek jo roti baka ka dalam. Roti baka tu ndak salah ambo kini nyo imbauan urang kalau nyo pai jo becak motor manggaleh tu malam. Sandwich, sandwich, sandwich. Ya kan? Ah, kecek Workeli, ko bara balinyo ko, Diak? Padahal pitih ndak ado tu. Mangkonyo tanyo dek tu, urang tu manggaleh. Ndak mambali abang tu, ko sadakah kami, keluarga kami dibagi rasaki banyak dek Allah. Kalau abang alun dapek-dapek karajo, alun picayo urang jo abang karajo lai, ka siko salah makan. Lai ka 10 ari nyo ka sinan. Ado urang sayang jo inyo, nyo ambiak tu, amuah jadi anak angkek ambo, jadi mak. Kiro urang ko elok bana, ndak baranak. Nyo sakolah di Berkeley. 16 tahun kemudian, salasainyo dokter spesialis penyakit kanker. 2 tahun sudah itu dipercaya menjadi direktur utama rumah sakit kanker, penyakit dalam. Anak tadi tu lah gadih lo. Malang lo nasibnyo samantaro. Nah, itulah di dunia ko, Pak. Kadang-kadang awak baruntuang, kadang-kadang marugi, kadang-kadang jatuah sok, kadang-kadang jatuah tapai, ya kan? Itu iduik di dunia ko, harus disadari tu. Di baliak pandakian ado panurunan, setelah hari hujan, hari paneh, sudah siang, malam. Harus saba awak. Ya kan? Kalau ado bini apak dilarian urang, saba sajo. Kalau lah pai bini awak lari jo urang, ndak katuju awak dinyo tu doh lai, cari se nan lain lai. Jan bacakak lai urang tu, dicari urang tu jo ladiang. Sadang bini awak amuah pai jo inyo. Nan salah ndak inyo tu. Bini awak ko nan salah. Ndak katuju awak dinyo lai. Iya kan? Ibu-ibu kalau ingin bahagia rumah tangga, jan tiru panyakik tu. Lai dapek ibu pantunnyo? Abih den tunjuakan. Dari Balanti ka Painan, itu nan gadang muaronyo. Dalam balaki bapacaran, itu nan gadang sansaronyo. Cubolah ko indak. Baitu juo dalam babini bapacaran, itu nan gadang sansaro. Ado urang ndak bacakak-cakak, nyo saba se istirinyo. Kiro suaminyo ko pazina jo wanita jahek di lua. Mambawo panyakik, pindah sakik ko ka bininyo. Ndak kesengsaraan kalau kito berselingkuh. Dokter tahu se, iko panyakik ko dibawo dek suami ibu. Inyo bazina jo wanita jahat yang ada penyakit ini. Nah, itu bapak-bapak. Iya kan? Jadi awak ko, kaum muslimin saba sajolah. Ko dapek bini itam angek tu mah, picayolah. Ha, dapek bini rancak, bapak-bapak, kama dibawo urang tamanuang caliak. Kalau dapek bini buruak, saba sajo, ditinggaan, ndak ado urang nan katuju jo inyo. Aman awak. Iya kan? Sampai di ma carito awak tadi? Nah, jadi anak gadih tadi dapek panyakik kanker payudara. Lah stadium 4, dirujuk barubek ka rumah sakik tu. Maliek surek rujukan manangih sakali ini, ya Allah. Ini yang sakit ini, 16 tahun yang lalu, anak kecil yang pemurah dengan keluarganya. Memberi makan anak yatim, ya Allah. Anak yatim itu saya, ya Allah. Sekarang Engkau memberi saya ilmu kedokteran. Tetapi saya ndak bisa menyembuhkan, ya Allah. Dengan ilmu ini akan saya usahakan. Tapi, ya Allah, sembuhkanlah anak ini. Penyakitnya udah berat ini. Tapi bagi Engkau, ya Allah, semuanya ndak ada yang sulit. Likulli da'in dawaun illal maut. Setiap penyakit ada obatnya kecuali kematian. Nyo dek dokter taat, ndak minta surek jaminan, ndak minta pitih jaminan, nyo rawat sanak. Nyo salat tahajud, salat duha, salat hajat, mandoa taruih supayo anak ko disehatkan Allah. Batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso tak rareh ka dijuluak, jatuah sorang di tampuaknyo. Alhamdulillah nan dibaco. 6 bulan kemudian, sehat anak tadi. Tapi kutiko ka mambayia, manangihnyo, ndak tangguang mahanyo. Jo a ka dibayia, urang tuo lah bangkrut, rumah lah tabaka, awak lah bansek. Sadang nyo manangih tu tadanga suaro, "Adinda, jangan menangis. Ternyata engkau lupa dengan saya. Saya ndak lupa denganmu, Dik. Saya adalah Ewor Keli, anak yatim 16 tahun yang lalu yang engkau beri makan di rumahmu. Engkau telah membantu anak yatim. Anak yatim itu sekarang sudah diberi nikmat oleh Allah menjadi dokter spesialis. Engkau ndak bayar lagi, Dik. Sudah engkau bayar dengan sepotong roti dan segelas susu kambing 16 tahun yang lalu. Ah, nan nyo agiah dek anak gadih tu? Susu kambiang jo roti indak manyudam sajik tu. Ya kan? 16 tahun kemudian nyo bantu dek Allah. Ndak mambayia nyo lai. Acu itu kaum muslimin. Jadi kita jangan ragu-ragu kalau untuk jalan Allah. Ya kan? Nah, yang paling mendesak sekarang adalah masjid kita ini supaya cepat selesainya. Sampai sinan se curitonyo, Ustaz? Ndak. Rupo anak gadih tu dek mudo baru, sasudah sehat tu capek pulihnyo. Abuaknyo lah rarak tu mah dek bakemo, tapi nyo sehat baliak. Lah bantuak mayang taurai rambuiknyo tu baliak, panjang sampai ka tumik. Lah bak daguaknyo co labah tagantuang, bibianyo tipih asam sauleh, iduangnyo co dasun tungga, gigi putiah co bintang timua, mukonyo pauah di layang, tumiknyo co talua buruang, batihnyo co paruik padi. Ndak ado urang di Kubu Gadang tu sarancak itu doh. Kanai ati nan jadi dokter tu keno. Ha, tu baso kami di ateh. Ha, ya kan? Ilamar no lah anak gadih ko untuak bini no. Sabab ano ndak amuah bapacaran. Karano bapacaran ko badoso. Ba mangko badoso, 5 taun dibawo-bawo se pacar ko ndak ado kaitan nikah. Samo jo kredit Honda. Ya kan? Ibu dan bapak-bapak. Ya kan? Atu. Lansuang se nyo lamar untuak bininyo. Nyo lamar jo baso Inggris, a ko nan tak dapek di den. Sabab nyo urang Amerika, a kito pindah se ka baso Payakumbuah. Ndak baa doh? Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak. Kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak adiak baleh, alamaik uda cinto sorang. Ya kan? Taparangah anak gadih tadi. Batanyo ambo ka ibu-ibu buliah. Ibu sudah sakik barek, lah diubek 6 bulan mangko sehat. Kini ibu lah sehat. Dokter nan maubek ibu tu kanai ati ka ibu, ilamarnyo ibu jadi bininyo, ibu tulak? Ah, iyo itu. Kalau ditulak tu mamuta cindua durian. Nyo tarimo lamaran ko, nyo baleh lo pantun ko jo baso Inggirih, ndak lo dapek di den. Nah, kito pindah se ka baso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, bang. Babaleh cakak tu. Ha. Babunyi ndak? Kalau mangko? Ya. Kalau lah model itu, tu ndak sulik manikahan. Iya kan? Ah, sapakan sudah tu lah bunyi se organ tunggal. Iya kan? Lah nikah Ewor Kelly ko jo anak gadih. Iya kan? Ah, di rusuak rumahnyo ado musajik alun sudah. Nyo sudah se baduo. Ah, ini bapak-bapak, ibu-ibu ya. Ah, kini ndak baduo manyudahan. Sabanyak apo? Saya doakan ibu bapak yang mengeluarkan duit untuk infak masjid hari ini, pertama dan giliran yang kedua tadi, dibalasi oleh Allah. Ya Allah, murahkanlah rezeki jamaah yang hadir malam ini, ya Allah. Sehatkan badan beliau, ya Allah. Kalau nyo petani, mahakanlah hasia taninyo, ya Allah. Kalau inyo pagawai, naiakan gajinyo, ya Allah. Kalau inyo manggaleh lipek, takulai labonyo, ya Allah. Kalau nyo jadi ustad, acok diimbau jamaah supayo banyak jo amplopnyo dapek, ya Allah. Amin. Ya Rabbal. Itulah tausiah kito malam kini. Mudah-mudahan bermanfaat untuk ambo nan manyampaian, bermanfaat bagi jamaah. Kalau ado nan salah sajak ambo naiak tadi sampai sudah wa, itu salahnyo dari ambo, saudara. Ya kan? Kalau ado nan bana, nan bana tu dari Allah. Nan bana kito sampaikan, nan salah kito buang. Mudah-mudahan Bapak Ibu sehat selalu. Amin. Buliah ambo bapantun? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, bakirok lah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.